أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. نحمده ونصلي على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, pou azordi, nou pou tret enn size andeor Ramadan, plito enn size de enn zistwar ki Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou dan Koran. Alor, ena boukou zistwar ki Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou dan Koran, e parmi bann zistwar ki Allah subhanahu wa ta'ala, se Qasasul Anbiya, zistwar de bann profet, pran depi Adam alayhi salam, tou bann gran, gran profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn trouv li neseser pou fer nou enn rapel, pou fer nou konpran sertin bann laspe de so sazes infini. Donk, pou azordi, nou pran listwar de Youssouf alayhi salam. Youssouf alayhi salam, profet d'Allah, e so papa, Yaqoub alayhi salam, li osi ti profet Allah. E nou pran li depi le komansman. Zot ti a enn kote, Yaqoub alayhi salam ti ena de epouz. Avek enn epouz, li ti ena set garson. E avek enn lot epouz, li ti ena de lezot garson. Sa de la, sete Youssouf ek Benyamin. Le set, se Al-Asbat, kouma mansione dan Koran, le set frer de enn lot epouz. Toulede, tou bann frer la, mem papa, me diferan mama. E li paret ki mama de kote Youssouf ek Benyamin ti fini pass away. Li pa mansione okenn par, me li pa paret ditou dan listwar. Youssouf alayhi salam, nou kone ki enn de so bann kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, se pli zoli misie ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kree parmi bann imin. Pli zoli misie ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kree parmi bann imin. Kan nou pou rakont listwar, nou pou trouv linpak so bote, kouma li'nn detourn latet de bann madam dan tel fason ki zot kapav mem koup zot lame san ki zot realize ki zot koup zot lame. Alor, nou pran listwar depi le komansman. Lefe ki Youssouf alayhi salam ek so ti frer, zot ti orfelin, papa la ti ena enn latansion enn tipe spesial anver Youssouf ek Benyamin. E limem li, Yaqoub alayhi salam, etan profet Allah, ena bann sign ki Youssouf alayhi salam inn demontre ki pli devan, li ena enn fitir ki li pou devinn, li pou vinn enn profet. Yaqoub alayhi salam, si li gagn revelasion depi Allah, li kone, ouswa par bann sign la, li kone ki so garson Youssouf alayhi salam, li pou vinn enn profet apre li. Donk, li ti ena enn lamour extraordiner pou Youssouf alayhi salam ek Benyamin. Nou kone, nou tou dan mem lakaz, nou'nn grandi, nou ena bann frer, nou ena bann ser, nou kone bann lager, kouma nou'nn leve, mwa, mo'nn parmi dan bann lager, nou ena trwa frer, toultan repros mama, wey, to kontan li plis, wey, papa, twa, to kontan sannla plis. Nou kone sa kouma ete. Pa neseserman ki li vre ki papa la get sannla plis, ouswa mama la get sannla plis. Me parfwa nou resanti ki bannla pe gagn plis latansion, ouswa plis kiksoz ki nou, nou pe gagne. De parey, de la mem fason, Youssouf alayhi salam, so bann gran frer, zot ti boukou pli gran ki Youssouf ek Benyamin, zot inn zalou lafason ki zot papa Yaqoub alayhi salam ti pe gat Youssouf ek Benyamin. Bien zalou. E sirtou, sirtou, zot ti plis zalou de Youssouf alayhi salam. Ki ankor enn zanfan, hein, lakinzenn, pa plis, ki li ti ena alepok la. Alor, enn bo zour, zot inn koze antre zot, zot inn konplote, e inn trouve, be, papa pe fer erer. Pourtan, papa profet Allah, Yaqoub alayhi salam. Zot inn trouve, non, papa pe prefer Youssouf odsi de nou, nou enn usba, nou enn group for. Alor, Se zot ki ti pe pran bann troupo ki ti apartenir a Yaqub alayhis salam, bann troupo mouton, bann betay ki zot ti ena, e zot ti pe pran bann troupo la pou amenn manze dan bann plizier plas. Alor, enn bo zour, kan zot fer enn plan ki, kan nou pou ale, nou pou pran Youssouf alayhis salam ansam avek nou, nou pou ale. E zot inn al dimann permision a zot papa, Yaqub alayhis salam, dir, "Be, anvway Youssouf avek nou. Li'nn gran aster, 15 an. Li kapav konpran, nou pou montre li travay la kouma ete. Li enn to garson, nou osi to garson, avoy li ansam avek nou." Me papa la ti konn sa zalouzi la. Papa la ti konn sa zalouzi ki bann la ti ena alankont de Youssouf alayhis salam. Alor, ki li'nn fer? Li'nn fer tou dan so posib, li'nn refiz zot, "Non, mo per, tansion zot deles li, zot pa resi pran li kont, mo per li perdi, mo per, tansion loulou manz li." Li mansione dan Koran sa. "Mo per loulou manz li." Alor bann le set frer finn reponn, dir, "Non, me kouma loulou kapav manz li? Alor ki nou enn usba, nou enn group for. Bann bel zom nou, kouma loulou kapav manz li?" Me, finalman, papa la inn sede. Kouma li pena okenn lezot rezon pou refize, li'nn sede, li'nn avoy Youssouf ansam avek zot. Donk, kan Youssouf alayhis salam inn al avek zot, inn ale, li osi inosan, li pena okenn animozite anver so bann frer, ni okenn zalouzi, inn al ar so bann frer. Kan zot inn ale, kan zot inn ariv dan bann patiraz ki ase lwin depi landrwa kot zot reste, lerla, bann la ki'nn fer, zot inn trap li, zot inn zet li dan enn pwi. Zot inn tir so semiz lor li, zot inn tir so kamiz lor li, zot inn zet li dan enn pwi. Bann pwi ki ti existe, zot abrev zot bann zanimo depi sa pwi la, e bann karavann ki pase osi servi sa pwi la. Donk, zot inn zet li dan sa pwi la. Zot pa'nn touy li. Zot pa'nn gagn kouraz pou touy li. Me zot inn zet li dan pwi. Answit, zot finn touy enn mouton, e zot inn pran disan sa mouton la, zot inn frot lor so kamiz, lor so linz, lor so upper garment. Donk, answit, kan inn ariv aswar, zot inn retourne anver zot papa. La, zot inn retourne, plore, le set frer ipokrit, plore, gro, gro larm. "Ah, get sa, nou'nn kit Youssouf pou vey troupo, nou'nn al fer, nou'nn fer enn lekours, nou pe met paryaz galoupe, e kan nou'nn retourne, loulou inn manz Youssouf." Dir, ala, li la get so linz, be so linz plin avek disan. Bon, papa la, Yaqub alayhis salam, profet Allah, pa ne de la dernier pli, li pa'nn manz sa boul la. Li pa'nn aval sa koulev ki bann la pe rod fer li avale la. Li dir bann la, "Be, an so semiz, sa loulou inn manz li." Be, kouma loulou manz li, be pena enn trou dan semiz la? Si loulou manz li, bizin ena tras ledan, bizin ena semiz la desire. Be kouma loulou manz Youssouf, ki loulou tir semiz apre manz Youssouf? Be kouma gagn disan lor semiz? Alor, lerla li dir, "Non, zot pe fer enn plan. Zot pe fer enn plan. Inna kaydi matin, zot plan li feb. Zot pe rod anbet mwa. Non, non, loulou pa'nn manz Youssouf." E li plore, papa la. So, normal, enn papa, so zanfan inn ale, e nou dir so zanfan privilezie, so zanfan ki li kone pou vinn profet, so larm koule, li plore. Sa premie lepizod ki inn pase pou nou konpran kouma Youssouf inn al dan pwi, bann inn zet li dan pwi. Mazinn ou, enn zanfan zame inn sorti depi so papa, premie kout li sorti, bann la zet li dan pwi. Li retrouv li sel dan fon enn trou, kot ena delo anba. Subhanallah, imazinn panik ki Youssouf alayhis salam inn viv. Bon, kelke tan apre, karavann pase, letan bann la pe tir delo, li agrip ar lakord, letan bann la pe remonte, zot al trouve ena enn zanfan la. Alor, normalman, enn dimoun inn trouv enn zanfan, inn ramas enn zanfan, be, li bizin rod so paran. Me non, bann la inn anprizonn li, dir bon, be nou kapav gagn bon pri ar li, nou vann li kom esklav. Landrwa kot Yaqoub alayhi salam ek so bann zanfan ti pe reste, apel Kanaan. Kanaan pa ti tro lwin avek Lezip. Pa ti tro lwin avek Lezip. E marse kot vann tou kitsoz, aste tou kitsoz, se laba, fi Misr. Misr, se le nom ki bannla ti pe servi pou Lezip. Donk, zot inn ale, karavann inn kontigne, zot pran li kom prizonie e zot inn al Lezip. Kan zot inn rant laba, zot inn vann li kom enn esklav. Koinsidans, normalman, ou dir bann dimoun ki aste bann esklav, se pou fer bann meni travo. Setadir tou bann dernie travay ki ena dan lakaz, pou fer bann meni travo. Allah subhanahu wa ta'ala inn oule li koumsa, pena lot fason otreman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer premie minis de sa lepok la, opre de Firaoun, ki koni e site dan Koran kom Al-Aziz, ki site dan Koran, dan sa zistwar la, kom Al-Aziz, limem ki le kalif la. Kone, mo panse kitfwa ena parmi zot inn lir Iznogoud, kalif. Li touzour ti pe rod vinn lerwa alaplas di rwa. Donk, kalif avek so vizir, se vizir la, Al-Aziz, ki ti enn tre bon dimoun, ti enn dimoun aze, ti enn tre bon dimoun, li inn aste Youssouf, li inn trouv li enn zanfan, e Youssouf ti ena enn bote extraordiner, li inn atire, li inn aste Youssouf, li inn amenn li dan lakaz kot li. E li ti marye avek enn tre zenn madam, li ti marye avek enn tre zenn madam, Zuleika, e inn dir madam la, be, ayla, get sa garson la, mo'nn aste li, li pou servi nou. Alor, tret li bien. Madam la, kan inn get Youssouf, inn fini gate pouri. Latet inn fini vire. Telman bote Youssouf ti enn bote, subhanallah. Nou, nou pa pou konpran sa, parski nou misie, petet bann madam plis kapav konpran sa. Kan li'nn get Youssouf, so latet inn fini vire, madam. Alor, vey, vey lokazion, vey, vey lokazion, Youssouf dan lakaz, Al-Aziz pa la. Alor, li'nn rant dan enn lasam kot Youssouf alayhi salam ti ete, li'nn ferm laport, li'nn ferm laport e li'nn dir Youssouf, aster, twa to pou mwa aster. To bizin fer seki mo oule aster. Alor, mwa, mo oule ki nou gagn relasion ansam. Youssouf dir, non, kouma mo kapav fer sa anver selwi ki vinn et bon anver mwa? To so madam, to so epouz, kouma mwa mo kapav fer enn kiksoz koumsa, fer zina? So lonette e so drwatir fer ki li refize, li refize, li refize. Madam la rod fors li. Madam la vinn lor li, rod fors li pou gagn relasion. Youssouf alayhi salam pe debat, li sove. Kan li sove, madam la atrap li depi par deryer. Zot inn lite. Kan zot pe lite, linz inn desire tou. Anmemtan, Allah subhanahu wa ta'ala fer ki Al-Aziz rantre. Le vizir rantre, le premie minis rantre. Kan li rantre, li trouv toulede pe lite. Li trouve sifone la, linz desire. Madam la, li ti enn madam lespri vif terib. E bann madam an zeneral, lespri bien vif. Mo pa pe viz okenn madam, hein. Li vir sa boul la. Ou konn koze kreol dir, li vir sa boul la. Li dir avek so misie, Al-Aziz, ki ti enn vie bolom, li dir li, ki sor to rezerv a selwi ki'nn rod atint a loner de to madam? Alala, li rod pas pou viktim. Alor ki se li ki pe roule viol, si nou servi le mo, se li ki pe roule fors Youssouf alayhi salam pou gagn relasion. Youssouf alayhi salam dir, non, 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 pa mwa, li sa. Alor, game la, li la. Al-Aziz, kisannla li pou krwar la? So madam, ouswa sa garson, sa esklav ki li'nn fek aste la? Li ti ena enn konseye dan sa moman la ki ti ansam avek li kan zot inn rant dan lasam. Alor, ki'nn arive? Li dir konseye la, "Be kouma nou pou solve sa problem la?" E konseye la ti enn dimoun extrememan intelizan. Konseye la dir li, "Be to kone, si madam la pe koz vre, ki li'nn debat, li'nn rod protez li, alor linz de Youssouf, se Youssouf ki ti pe rod viol li, linz de Youssouf bizin desire par devan. Me si Youssouf alayhi salam ki ena rezon, se so linz bizin, si li pe dir li ti pe sove li, so linz bizin desire depi par deryer." E linz ti desire, ti tom anba. Alor, trap linz, gete, linz desire depi par deryer. Mo'nn donn ou inpe detay, me grosso modo, se koumsa mem ki rakont li, abreze dan Koran. Lerla, le vizir, Al-Aziz, li dir, "E Youssouf, a'rid an haza, bliye sa." Li dir, "E twa, madam, inna kaydakunna matin, sertennman to plan, to konplo bien vilin. Bien, bien, bien vilin. Me selman, enn premie minis, si sa sorti andeor, li pou rod amenn sa lakour, se li ki pou gagn imiliasion, se li ki pou abese dan lasosiete. Alor, nou dir, sakenn bliye sa, zwe mor, ale korek." Selman, ou kone, rimer, se bann kiksoz ki fann pli vit ki kapav ena sa. Kone, larenn inn manz tel zafer, dan Moris, bann la fini kone ki'nn manze, ki kari, ki li'nn bwar, ki sesi, ki sela. Shah Rukh Khan sanz bataz seve, dan Moris, bann la fini kone. Bataz seve isi, isi sanze. Kone bann star, bann ot personalite, touletan zot lavi extrememan surveye. Me lavil inn kone, bann nob de lavil, bann notab, kone ant servant, serviter, konseye, inn koze, nouvel fini fane. E Zuleika, Zuleika, madam premie minis inn gate avek so esklav. Bann la pe fer boufon avek li. Li vinn larize de lavil. Li, madam premie minis. Alor li dir, "Ah, atann mo aranz zot kokas la." Li apel tou bann madam, bann nob, tou bann ot sosiete, tou zot bann madam, li apel zot, li invit zot enn banke. Li dir, "Ale, vini, vini, mo invit zot, vini." Normal. Kone la, ou anvi kone kot Jean-Claude ki'nn pase. Tou dimoun vini. Tou madam vini. Alor li, li'nn donn linstriksion avek bann esklav, donn enn pom sakenn, donn enn fri sakenn dan so lame, e donn zot kouto. Li ti koutim donn fri e donn kouto, lerla, a zot giz, a zot lez, sakenn koup, koup so fri, li manze. Alor, bann la inn koumans manze, inn koumans koupe, manze. Dan sa moman presi la, li ordonn ki Youssouf rant dan sa lasam kot zot tou sa bann madam la ete. Alor, kan Youssouf alayhi salam inn rantre, vreman sa bote ki Youssouf alayhi salam la, kan bann la inn lev lizie pe get Youssouf, anmemtan, fri dan lame, kouto dan lame, zot pe koup fri, zot pe get touzour. E ayat Koran la dir, taqatta'a. Pa dir qatta'a. Qatta'a dir zot koup zot lame. Taqatta'a vedir zot koup, koup zot lame. Ou imazinn ou, kalite zoli, kalite bote Youssouf alayhi salam ti ena, ki bann madam, kone kan nou fer kourbani, twa, enn kout kouto inn tous ar nou lame. Ah, ou kapav met bandaz groser lasemenn tou dan ou lame. Enn ti touse ki'nn touse. Bann la ki'nn fer, pa'nn touse. Inn koup, koup lame. Taqatta'a. Alor, e zot dir, e Allah raport sa parol la. Zot dir, "Ma hadha bashar." Sa pa dimoun sa. "In hadha illa malakun karim." Li pa nanye exsepte enn anz. E pa enn sinp anz, karim, enn anz ki nob. Zis sa bote la. E bann la isi rant dan lalig la. Bann la si rant dan lalig la. Bann la si dir, be non, pa zis twa, Zuleika, nou osi nou bizin dormi la. Nou osi nou pou kit li la. Ou imazinn ou, tou madam marye la, hein? Pena zenn fi la, tou madam marye e tou madam, bann nob, bann ki ena la dan ot sosiete, zot marye avek bann gran, gran dimoun. Alor, finalman, Youssouf inn refize, inn refize. Ki sarz, ki tas zot inn met lor Youssouf? Youssouf alayhi salam inn al tom dan kaso, dan prizon. Deziem lepizod, depi kot Al-Aziz, depi kot so papa, li'nn tom dan pwi, dan pwi inn vann li kom esklav, answit, lot epizod la, finalman, inn met li dan prizon. Dan prizon, li gagn de konpagnon. Dan prizon, li gagn de konpagnon. Enn ti gout divin lerwa, enn ti gout manze lerwa. Toulede bann gouter. E pou enn rezon, pou enn lot, zot ti retrouv zot dan prizon, an atandan det zize pou enn deli ki zot finn komet, ou enn erer, ou enn mankman ki finn ena dan zot job. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala fer ki zot inn fer kamarad avek Youssouf, e pandan enn moman, aswar zot inn dormi, e zot inn reve. Bon, kan zot inn fer kamarad avek Youssouf, zot konn Youssouf, alayhi salam, enn de so bann gift, enn de so bann bienfe ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, ki li kapav interpret rev. Alor, toulede, enn ki gout manze, enn ki gout bwar, toulede, Allah inn fer zot rev enn rev. E zot inn vinn omatin, kan zot inn leve, zot inn explik a Youssouf, "Ayla, mo'nn rev tel zafer," lot la inn dir, "Ayla, mo'nn rev tel zafer." Enn la inn reve ki li lor enn kolonn dibwa, e li net kouloute lor sa kolonn dibwa la, e bann zwazo pe manz so latet. Lot la inn rev enn lot rev ki li pe marse, li pe bwar divin. Youssouf alayhi salam inn dir li, a seki gouter ki pou sape la, inn dir li, "Be to kone twa to pou sape," e li inn dir lot la, "La, twa, to pou et krisifie, parski to pou et kondane." Alor, lerla li inn dir, avek sa enn gouter ki pou sape la, li inn dir li, "Be to kone, kan to sorti, ala mo zistwar kouma ete, ala seki inn arive, explik a lerwa Firaoun ki mo inosan." E ayat Koran la dir, kan li'nn sorti, li'nn et libere, enn inn krisifie, enn inn et tue, inn kouloute lor dibwa, e enn inn sape, e sa enn ki inn sape la, bien ki Youssouf alayhi salam inn dir li, "Be pled mo koz opre de Firaoun," de sa lerwa a lepok la, li'nn bliye. Ayat Koran la dir, li'nn bliye. Li pa'nn ditou pans sa. Answit, apre kelke zane ki Youssouf alayhi salam inn pas dan prizon, avek pasians, inn pran pasians, pa'nn repros Allah nanye. Li, lerwa la, Firaoun de sa lepok la, li'nn reve, e Allah ki fer rev. Tou rev, se li vinn depi Allah. Tou rev vinn depi Allah. Se enn fason ki Allah avoy revelasion anver bann profet. Li enn wahi. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis, sel form de wahi ki pou reste apre mwa mo lamor, apre mwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo lamor, se bann rev. Se sel form revelasion ki pou reste anver insan, parski apre mwa pa pou ena okenn profet. Allah fer lerwa leve, reve. Lerwa reve. Enn lepok, labondans, may pe raporte, tou bann dible, lorz, tou pe raporte labondans, tou bann fri pe raporte labondans. Manze, bwar, lazwa. Answit, apre sa rev la, li fer enn lot rev kot bann vas meg pe manz bann vas ki gros, ki plin, ki gras. Li'nn abriti ar sa rev la. Sa inn tas dan so latet, pa pe sorti. E li'nn rakont sa. Kan li pe rakont sa dan so lakour, close circle, gouter la, gouter inn mazinn Youssouf ki ti interpret rev, e ti interpret so rev, e lot la so rev. Ti dir li, lot la pou kondane, twa to pou sape. Alor, li'nn dir avek lerwa, kouma Allah rakont nou dan Koran, avoy mwa, avoy mwa dan prizon, ena enn dimoun laba ki kapav interpret to rev. Avoy mwa ar li. Alor, Allah fer ki sa gouter la, li revinn ver Youssouf. Lerla li dir Youssouf, ala ena tel sitiasion, ala Firaoun inn rev tel zafer, e personn pa pe kapav, tou so bann sorsie, tou so bann konseye, personn pa pe kapav interpret sa rev la pou li, e sa pe extrememan fatig li. E sa Firaoun de sa lepok la, ti enn tre bon dimoun. Li ti enn dimoun, li ti enn dirizan, ti enn Firaoun ki drwat. Pa tou Firaoun ki sa Firaoun dan lepok Mousa alayhis salam la, non. Ena bann Firaoun ti bon e ti drwat. Donk, Youssouf alayhis salam, kan li'nn fini tann sa rev la, linterpretasion ki Allah inn fini fer li kone, parski li ti konn interpret rev, alor li'nn interpret rev la, li'nn dir lesklav, ala, ala, sa, pou ena 7 lane labondans, kot zot bizin ramas provizion, parski apre sa 7 lane labondans la, pou ena 7 lane lasesres. Kot faminn, lases, delo pa pou ena, alor bizin stoke tou bann provizion, tou bann manze pou zot kapav, sa 7 lane lasesres la, zot konsom seki zot inn stoke. Dou ki nou'nn gagn bann premie silo ki finn ranze dan sa lepok la pou stok bann marsandiz pou anpes zot gate. Li diri, li lorz, li dible, tou bann fason ki zot ena pou prezerv li, se sa lepok la ki nou'nn kone ki bann la konn stoke. Parski 7 lane so manze, zot inn stoke, apre 7 lane zot ankor pe konsome. Samem zot dir, wi, ena diri ki vie, ena diri ki zenn. Zot kone, ha, bann manzer briani. Sa yo, diri la inn vinn kans. Ayo, be sa devet enn diri pa'nn ase viei, lakoz sa. Zis mo donn zot enn lide pou zot konpran kouma bann la stok bann grains, bann grenn, tel ke bann seeds. Donk sa, se enn fakilte ki bann Ezipsien a lepok zot ti devlope. Donk, kan lerwa finn tann sa explikasion la, sa inn klike dan so latet, ekwasion la inn fini rezoud. Li dir, be sa dimoun la enn mari dimoun sa. Li dir, ale, tir li, amenn li avek mwa. Alor, kan inn amenn li, inn koz ar li, lerla, inn dir li, be kouma to dan prizon? Lerla Youssouf alayhis salam inn explik so zistwar, kot li sorti dan Kanaan, e kouma li'nn vinn la, kouma li'nn et vandi kom esklav, kouma li'nn rant dan lakaz di vizir Al-Aziz, e kouma bann madam inn met tas lor li, me selman li'nn dir koumsa, mo pa dakor pou sorti dan prizon, pou vinn avek twa pou travay la, exsepte ki to klarifie sa tas la, ki sa bann madam la inn mete lor mwa. Parski la, to'nn tir mwa dan prizon parski mo'nn interpret to rev. La, bann la dir, be, sa la faver lerwa li'nn sorti. Me li enn dimoun malprop, parski listwar la inn fane li. Listwar la inn fane li. Youssouf, esklav, inn abiz bann madam. E enn rimer ki koumans ale la, la. Dimoun pa gagn letan al verifie sa. Pourtan, Allah donn nou lord dan Koran, kan to tann enn kiksoz, fatabayyanu, verifie li, lord sa. Me nou, Morisien, ankor nou enn bann sanpion dan sa bann koze la, fer marse vit vit. Apre dir, get sa, e, ti fos sa. E ayo, fer maf, hein? Fer maf, inn tar. Ou'nn fini pran repitasion dimoun. Ou'nn gagn nouvel pa li. Komie dimoun sa nouvel la inn fini ale antie Moris, antie lemond, li, bann la ankor krwar kouma. Alor li dir, non, mwa pou sorti. Osi lontan ki to pa apel sa bann madam la e to rod laverite. E vremem, lerwa apel bann madam la, ansam avek Zulaika. E Al-Aziz, sa lepok la, inn fini mor. Otan bann ane Youssouf alayhis salam inn fer dan prizon, Al-Aziz fini mor. Alor, kan inn apel zot, bann madam dir, non, nou, nou pena okenn problem avek Youssouf, nou pa konn nanye, nou. Nou pa'nn met okenn tas, okenn sarz lor Youssouf, nou. Lerla Zulaika dir, Zulaika, ki ti minis Al-Aziz ki'nn fini desede, dir, non, se mwa ki ti rod tant li. Vreman, li'nn koz vre, zame a okenn moman li pa'nn rod atint a mo loner, ni a loner okenn sa bann madam la. E lerla lerwa toutswit fer retir li dan prizon, dir li vini, bann madam inn fini klir twa, e mo pe pran twa kom Al-Aziz, kom Premie Minis pou twa, pou to zer sa bann kiksoz ki to'nn dir mwa la. Savedir, li, mo met twa an sarz, sa 7 lane la, ale ramase bann provizion, gete kouma pou konserve, kouma nou dir, bann Ezipsien ti exper ladan dan konservasion, donk gete kouma pou konserve, 7 lane la, bizin ramase pou nou kapav fer fas sa 7 lane ki pou vini la. Li ti enn dirizan, li ti enn lerwa, e li ti enn lerwa ki responsab anver so pep. E vreman, apre 7 lane labondans ki zot inn ramase, lasesres koumanse, 7 prosenn lane, vremem pei azenou. Toutotour bann lezot pei isi azenou, Kanaan azenou, e tou dimoun pena manze. E li, sa Firaoun de sa lepok la, mintnan inn donn lord, ale, ed lapopilasion par bann provizion ki nou finn ramase. Alor, nouvel koumans fane, de bouche à oreille, lerwa pe ede, lerwa pe ede, e nouvel, bann karavann sa lepok la ti pe sirkil partou, nouvel ariv ziska dan Kanaan. Bann la si, zot ena enn tribi laba, zot popilasion pe sibir lafaminn. Alor, zot papa Yakob, alayhi salam, li dir le set frer Al-Asbat, be, ale, ala ena lor, ena larzan, bann bout bout lor, bout bout larzan, se sa mem rises sa lepok la, se sa mem ki ti pe fer trade, aste, vande, se avek lor ek larzan. Li be pran, ale, al aste provizion laba, kot sa lerwa la. Efektivman, zot inn vwayaze depi Kanaan, zot inn al Misr, Lezip, e kan zot inn rantre, zot inn pas an odians divan vizir, divan Al-Aziz, ki se zot frer Youssouf. E boukou lane inn pase, Youssouf alayhi salam inn grandi. Mazine, 7 lane labondans, 7 lane sesres. Konbien lane fer? Zot pe dir 14. Savedir li 14 an pli gran la. Donk, si li ti ena 15 an, li bizin ena 29, 30 an. Kan bann la inn vini, zot pa'nn rekonet li. Me li, Youssouf, li ti konn zot deza gran, so bann frer, gran frer. Li'nn rekonet zot tou. Li'nn akeyir zot. Li'nn koz ar zot, li'nn kestionn zot. Kot sorti? Li'nn deklar bet la. Kot zot sorti? Ki landrwa? Kisannla ena? Konbien dimoun? Zot fami? Zot inn explike, zot ena enn papa, zot ena enn lot ti frer. Zot inn rakonte. Alor, zot inn gagn zot bann provizion ki zot inn vinn aste. E Youssouf alayhi salam ki inn fer, inn fer so bann servant remet lor, larzan ki zot ti amene kom peyman, inn remet sa dan zot bann bal ki inn donn zot, e inn dir zot, "Ok, kav ale." E zot inn pran zot provizion, zot inn ale. Kan zot inn rantre laba, kan zot pe debal bann marsandiz, zot trouve, be, alala. Zot dir zot papa, "Get sa, vizir la inn retourn nou tou nou lor, tou nou larzan." Bon, alhamdulillah, zot inn konsom zot bann provizion pou enn lepok, apre enn lepok, provizion fini. Bizin reale. Selman, kan zot ti pe koz ar Youssouf, Youssouf alayhi salam ti piez zot dan enn fason. Ti dir zot kouma, zot inn rakont zot, enn tel fami, tel, wi, papa, mama, apre ena enn lot ti frer, Binyamin. Dir li, non, be, dir bann la kouma, be, lot kou si zot pe vini, zot pe rod provizion, si zot pa amenn Binyamin avek zot, savedir zot enn bann manter. E mo pa pou ed zot. Si zot vini, zot amenn Binyamin. Lerla mo pou donn zot provizion. E bann la inn dir sa avek zot papa Yakob. Yakob alayhi salam dir, non, enn zot inn fini manz li. Enn zot inn fini manze, Youssouf. Mo donn zot deziem la? Non. Ale, nou kontign koze. Alor, ki'nn arive, li'nn persiste, persiste, bann la inn persiste avek li, be nou pa pou gagn provizion, nou pa pou ale, parski nou pa vini si nou pa amenn Binyamin. Finalman, inn sede, parski lepep pe mor san manze, popilasion isi pe mor san manze. Alor finalman, li'nn dakor zot pran Binyamin, me li'nn pran serman avek zot ki zot pa pou les nanye ariv Binyamin. E zot tou inn fer serman lor nom Allah ki zot pou pran take care de Binyamin. Donk, zot inn pran li, zot inn ale. Zot inn pran dan karavann, zot inn ale. E Youssouf alayhi salam ti fini met bann geter, kan zot rantre fer kone. Selman, kan ou lir dan Koran, Yakoub alayhi salam dir avek so set garson, kan zot pe rantre laba, tou pa rant ansam. Tou pa rant ansam. Enn gran lavil, ha, li bare, li ena so bann proteksion, so bann miray tou. Donk, ki bizin fer? Bizin rant par bann laport diferan. Sak frer rant par enn laport diferan, pou pa reper zot. Me Allah, kouma Allah dir dan Koran, dir, be sa riz ki Yakoub alayhi salam inn rod ansegn bann la la, pa'nn servi zot nanye. Youssouf alayhi salam inn fini kone zot inn vini. Depi Kanaan, ena enn ti lekip inn vini. E ena enn zenn garson avek zot. Alor, bann la inn reprezant divan li, e bann la pa ti ena tro boukou larzan ni lor, zot dir, zot inn fer enn pledwaye, dir, get sa, nou dan lapenn, nou popilasion, nou pep dan lapenn, ed nou, tigit mem mwayin nou ena. Li dir, ok. Mo ed zot. Inn donn zot provizion. Donn zot tou bien ranpli tou. Zot saryo tou inn bien ranpli. Answit, li'nn fer enn so bann serviter kasiet goble dan le goble an or ki lerwa abitie bwar. Ki Firaoun ti abitie bwar. Inn kasiet sa dan enn bal provizion. Kan bann la pe ale, pe demare, pe ale, li fer enn kriye, kriye, personn pa ale, ena voler parmi zot. E la, lafoul dimoun la, la. Finalman, bann frer tou inn blok anplas, zot karavann tou inn blok anplas, lafouy koumanse. Li dir, non, nou, nou bann dimoun drwat, nou papa profet, nou pa bann voler, nou pa nanye. Non, nou pa, zame nou pa pou kokin. Letan fouye, dan zot provizion, gagn goble lerwa. E get kouma bann frer, parey kouma zot ti fer tret avek Youssouf alayhi salam, zot tou rod sap zot lapo la, inn al gagn goble lerwa dan zot bann bal provizion. Zot zet sa lor Binyamin do. Zot dir, ah, li sa. Parey kouma li, li'nn kokin zordi, avan li ti ena enn lot frer ti voler koumsa. E zot pa kone zot pe koz avek Youssouf alayhi salam. Alor, Youssouf alayhi salam dir, be bon, isi nou lalwa, selwi ki kokin, li vinn propriete de sa dimoun ki li'nn kokin la. Alor, mo pe gard li parski li, li voler la. Li servi zot riz mem kont zot. Li gard li. Bann la inn pledwaye, sipliye, non, nou ena enn vie papa, non, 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 pran enn dantre nou. Komie inn ofer, pli gran frer la inn ofer, be les mwa, les li ale, pran mwa dan so plas. Youssouf alayhi salam dir, non, nou pa kapav pran enn inosan. Nou bizin, zot dir li, li'nn kokin, nou bizin pran seki inn kokin. Lalwa, ha. Alor, zot bizin retourne ale. Gran frer la inn reste, inn dir, al dir papa, mo pou res la osi lontan tan ki li pa donn mwa lord pou retourne. Alor, sis frer inn retourne avek provizion, de frer inn res la. Binyamin inn reste e gran frer inn reste. Finalman, kan zot rant laba, Yakoub alayhi salam, letan li tann zistwar, li plore, finalman, li'nn perdi so de zanfan depi enn madam. Binyamin inn ale, Youssouf inn ale, e enn gran frer inn ale ankor. Li plore, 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 ziska li vinn aveg avek plore. Li vinn aveg avek plore, li perdi lavi. So tristes. Kelke tan apre, provizion fini, li dir bann la, be, ale. Li dir bann frer, retourne, ale. Al gete ki'nn ariv Binyamin, al gete ki'nn ariv zot gran frer. E bann la repran provizion, zot ale. Zot repran kas, enn tigit seki zot ti ena, zot ale. E finalman, kan zot inn rant laba, Youssouf alayhi salam, li'nn kone gran frer la inn reste. E li'nn fer provizion pou bann la get-get li, pou vatre li pa mank nanye. Dan enn fason degize. Ti ena bann kikenn ti pe donn li manze kouma sarite. Me anverite, se Youssouf alayhi salam ki ti pe kordonn tou. E finalman, kan bann la ti, Yakoub alayhi salam, premie fwa, kan bann la ti vinn rakont li zistwar ki loulou ti manz Youssouf, li ti dir bann enn zafer, "فصبر جميل." Dan Koran ena li koumsa mem. Pasians li pou mwa, li zoli. Kan ariv deziem kou, kan Binyamin inn res laba mem, sezi par lerwa, par vizir, kan bann la ti vinn rakonte, li ti plore, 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 e li ti dir sa parol la ankor, "فصبر جميل." Pasians pou nou, li zoli. Alor, letan li reavoy bann la, finalman, kan bann la rerantre, Youssouf alayhi salam akeyir zot e li rakont zot zot zistwar ki zot inn fer avek li e seki zot inn fer avek so frer Binyamin. E bann la dir li, "أنت يوسف, to mem Youssouf?" Li dir, "Wi, mo mem Youssouf. Ala barakat ki Allah inn mete lor mwa, get pozision ki mo ete azordi." Alor li dir bann la, "Ale, bann le set frer, ale, retourne, al pran papa, lafami, pran tou, misie, madam, zanfan, tou. Pran tou, vini. Vini, vinn avek mwa isi, parski mo dan enn pozision kot mo kapav akeyir zot tou." Alor, kan li bann la pe ale, li ti donn bann la so kamiz, so upper garment, li ti dir li, dir bann la, "Pran sa, pas sa lor vizaz, lor figir de papa, e inshallah, li pou regagn so lavi." E kan bann la pe vini, lor larout, kan bann la inn koste avek Kanaan, koste avek zot vilaz, li pe rakonte dan Koran, Allah pe fer nou konn sa, Yaqoub alayhi salam dir, "Mo pe santi loder de Youssouf." Bann la dir li, "E bolom, to'nn perdi lavi, mo krwar to pe perdi latet si aster. To pe deraye. Youssouf inn gagn sipa komie bann ane, inn fini mor." Parski bann la inn expect kan zot inn zet li dan pwi, li inn bizin mor. Li, li pe dir, li pe santi loder de Youssouf, e finalman, kan karavann vini, bann frer inn vini, so bann zanfan inn vini, pe rakont li, Youssouf laba, Youssouf, li mem Al-Aziz, li mem premie minis, inn avoy simiz pou pas lor to figir, pou to regagn lavi, e vremem par permision Allah, kan inn pas simiz lor so figir, Yaqoub alayhi salam inn regagn so lavi. E finalman, tout lafami de Jacob, de Yaqoub alayhi salam, avek bann frer, avek so bann zanfan, avek bann madam, avek bann ti zanfan, zot inn pran tou, zot inn al etablir ansam avek Youssouf laba, sou Firaoun, kom Faraon de sa lepok la, e Al-Aziz Youssouf alayhi salam. La moral de sa listwar la, ena boukou leson ki Allah subhanahu wa taala donn nou ladan. Rezilians, pasians. Parfwa, ena bann dife ki tap lor nou. Parfwa, nou dir, "E Allah, mwa mem?" Parfwa, nou dir, "Tou sa, tou sa mo fer, tou sa namaz, tou sa sijda, tahajjud, Koran, mo lir la, mwa mem?" Me pa bliye enn ayat Koran kot Allah subhanahu wa taala, li dir dan Koran, dan Soura Baqara, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa met enn fardo lor enn dimoun pli lour ki li kapav sarye. Kan ena enn dife pe tap lor ou, kan ena enn eprev pe tap lor ou, kan ena enn tes pe pas lor ou, ou loto inn kraze total loss, ou antor, arive sa, hota hai. Ena dibien dan tou kiksoz ki Allah fer arive lor nou, lor nou madam, lor nou zanfan. Tansion ou krwar ki lafin dimond sa, savedir Allah inn kit ou, Allah inn abandonn ou. Zame pa perdi konfians dan Allah. Servi sa term ki inn servi dan Koran la, ki Youssouf alayhi salam, so papa inn dir, Yaqoub alayhi salam inn dir, "Fasabrun jamil." Pasians li, zoli. Dan leprev, Koran montre nou sa. Pasians li, zoli. Kifer Allah pe rakont nou sa zistwar la? Bizin ena enn kiksoz ki benefisie nou ladan la, bann krwayan. Wi, nou pou pas dan tes. Ayat Koran sa, Allah dir, nou pou teste zot. Ziska zot pou dir, telman tes pe pas lor zot, zot pou dir, "Mata nasrullah?" Kan led Allah pou vini? Lerla Allah dir, Koran dir, "Inna nasrallahi qarib." Sertennman, led Allah li pre. Qarib, li pre. E sa li vinn lor enn lot evennman, kan ti ena bann batay, jihad, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki bann sahaba, zot ti complain, zot ti pe dir, "Be kan led Allah pou vini?" E Allah reponn, "Mata," dir zot konplint, "Mata nasrullah?" Bann la ti dir, bann sahaba ti dir, "Kan led Allah pou vini?" Allah reponn sa anplas. إن نصر الله قريب. E Allah rakont nou sa dan Koran. Antan ki bann krwayan, misie, madam, zanfan, garson, tifi, nou pou pase dan bann dife. Nou pou pase dan bann prez. Nou bann gran dimoun inn bien pase do. Nou bann gran dimoun lontan, bien pase. Lontan, enn fwa par semenn ki gagn laviann la, mwa mo lepok, enn fwa par mwa. Si sa mwa la inn manz enn kout laviann, lot mwa inn manz enn kout pwason, lot mwa inn manz enn kout poul. Leres, tou leres zour la, pwason sale, bred, bouyon, samem ti pe manze. Zis enn fwa par enn mwa. Ou kone kan ou manze la, sa bout laviann, sa bout poul ki ou gagne la, ou manz tou diri avek pomdeter, avek lasos. Sa dernie la ki ou pou manze la, sa ti bout laser la, ou enjoy. Aster donn nou laviann, poul, pwason. Se pou sa, seki sa ena la, pena nanye lot la. La, si nou pa satisfe. Bann dimoun lontan inn kone seki mo pe koze. Zordi, bann zanfan enn tipe pli ingra. Pourtan, zot pe gagn an abondans. Pourtan, pe gagn an abondans. Me pa touletan li pou koumsa. Dan boukou pei, get seki pe arive dan Palestinn, bann frer ek bann ser. Get nou bann frer, bann papa, bann mama, bann zanfan, pena manze, pe mor, lapo lezo, lapo lezo, inn desese. Kan ou get sa bann foto la, ou boulverse. Subhanallah. Nou, faver Allah. Kan nou lir sa bann zistwar dan Koran, li bizin tous nou leker. Allah pe adres avek nou. Pa kone nou tour kan pe vini. Me nou pou pase dan bann tes sever nou isi. Alor, bizin res enn mu'min. Bizin kiltiv sa iman la pou sa bann moman difisil la ka vini, nou pa vasiye, nou pa sakouye, nou pa tonbe. Wi, li tous nou. Wi, li afekte nou. Me selman, قدر الله. فصبر جميل. Allah avek nou. إن الله معنا. Touletan Allah avek nou. Mem dan dife la, touletan Allah avek nou. Zame Allah pa pou kit so bann esklav, so bann abd. Li teste nou pou gete kisannla dantre nou ki serye dan nou iman. Sa Allah. Kan nou lir sa bann zistwar ki Allah rakont nou dan Koran la, li demontre nou ki zame perdi lespwar dan Allah, tes pou vini, dimal pou gagne, me selman o final, nou gagn plezir Allah, e inshallah, nou tou, nou kit dunya, nou, nou madam, nou zanfan, nou kit dunya lor satisfaksion Allah, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou nou bann pese, li pardonn nou nou bann mankman, li pardonn nou nou bann febles, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li asiste nou bann frer, nou bann ser, nou bann zanfan palestinien, ki Allah donn zot boukou kouraz, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot boukou pasians, boukou sabr, inshallah, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li akord zot bann mor Jannatul Firdaus kom bann shahid, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou nou bann gran dimoun ki'nn fini kit nou, nou bann fami ki'nn fini mor, ki'nn fini kit nou, bann kamarad ki nou finn kone, bann mousalli ki'nn fini kit nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala elarzi zot kabar, met nour dan zot kabar, e ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot enn plas elve dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.